Munini wa ngavana kauntine ya Tharaka Nithi, Nyaga Muisraeli, augite rungu rwa ngavana Muthomi Njuki gutithirwa kuri na thina ya irio buru. Nongerete bakaeja na mbeu kiri arimi kenda gutigira ni bakurima irio bikoma na kinya kwithirwa bikiuma na mpwi. Nongerete ati bubu bwonekete niuntu bwa ngwataniro gatigati kawe na ngavana Njuki. Mate Mugambi ni agutumenyithia. Munini wa ngavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Nyaga Muisraeli ariuga thirikari ya kaunti ino igatigira ati akari ba kaunti ino bari na irio bia kugana kagita aka. Ara ntugu ciijite bakethirwa bakinenkanira mbeu mwanya mwanya cia kwanda na batikwenda kunenkanira kagita ka mbura itakuiritie kenda itikaje kuuma iriua. Thirikari yetu, ta riu na mwa tuthiite maanda, tuthiite ki? Kwina mbeu? No menye tukaburetera mbeu. Ndi 100% aria ngavana ari nontu ni ni munini wae. Tutikinya, turauga, tutireta na mapema ija kuuma. Turietera mbura akuiria turete mbeu nikenda bwanda mbeu. Na mbuga gintu kiria muntu abati kumenyera muntu nakio mono ni nda, ni thibitari na barabara. Kana ti uma? Na education. Kido? Koguo nira kuuga atiri, Akiaria ari kanicha ya PCEA Magutuni, ariuga kagita ka mbura gakinya na yambiria kuura, antu bonthe ka baumire na bambirie kurima kenda kwona maketha na kwithirwa kuri na irio bingi ndeni ya kaunti. Mbuga nira kuuga ti urora kanithi. Turende twaithirie urimi wetu. Na antu batigekare batikuruta wira. Kero ni magita ma kurima, muntu wonthe agite atia? We urima, turirwa mbura ni El Nino. No gankwira muthenya umwe nio mbeteketie Ngai rwakaona kwenda kwau. Nontu naugire ngatigira Ngai mauntu ma mbura ni. Wira wakwa ni ndute ndime, mpande, nginetera Ngai agite atia? Lakini kithomo ni kiega mono na nindigitite. Ni kiega mono na nitigikaranagia. Lakini kwi ndi barotwira kari ukeja El Nino, twauta mono. Gutiririkanaga? Na thank you mono Obasia nontu nagwotwa bitikura sarakasi. Gwi kanina ndariite, muntu umwe aruta uira. Muthia muthia augite bariumba kuruta wira na ngavana Muthomi Njuki nontu bwa ngwataniro ira bethiritwe bari nio ya kurutithania wira kiri ngavana na nkinya aruti wira bara bangi ndeni ya thirikari inu. Praise the Lord. Ni bugwata bu nkuuga? Riu nira kuuga atiri, thirikari ya His Excellency Gavana Muthomi wa Njuki. Ta riu ni muraiguire Kenya mzima, Mount Kenya yonthe ni Gavana Njuki, thirikari ya Tharaka Nithi namba? Ni muraiguire? Tiyo number one? Bwataga yonekete ni nontu bwa ngwataniro ya Muisraeli na Gavana Njuki na aruti ba wira bo. Mauntu nona makiuma wira wakwa ntikomburinaga, ndijaga maruru. Nkera Mwathani baba rikiriria. Buria wakwira makanitha. Teethia ngavana ari gucwa into ike. Ta riu ni munene oo wetu, General Obasia ndimwendete mono. Ena atiri bamugutiragira. Kanitha ino gukura kwayo ni unity. Ngwatane? Na ngwataniro iu mwinio, ni tiyo untu nio thirikari. Nontu ngwataniro iria igatuma tio tu deliver services iria bwatunenkere, ni ngwataniro ya Gavana Njuki, ni munini wae, tugwatanite amwe na MP betu na MCA bo. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.